Граждан обществи – ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхӗ. Ӑна йӗркелеме пулӑшакан проектсене патшалӑх ырласа пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшать. Ҫапла Чӑваш Енри 16 пӗрлешӳ хӑй ӗмӗтне чӑна ҫавӑрма пултарӗ. Тӗслӗхрен, Шупашкарти «Асамат кӗперӗ» курав центрӗ 964 пин тенкӗпе танлашакан грант выляса илнӗ. Укҫа-тенке мӗнле тӑкакланине Мальвина Петрова корреспондент тӗпчерӗ. Чӑвашран тухнӑ Раҫҫейӗпе палӑрнӑ тӗнчен искусствине, культурине, наукине пысӑк тӳпе хӑварнӑ ентешсен ячӗсем яланах хӑлхара янраҫҫӗ. Максим Михайлов, Надежда Павлова, Моисей Спиридонов тата ыттисем те. Пурне те асӑнас пулсан кӑна кун иртсе каять. Ҫавна кура Чӑваш Ен сӑнӗсем проекта тӑвакансем 20 ҫынна суйласа ҫакӑн пек ӳкерчӗклӗ илемлӗ хушма кӑларӑм калӑпланӑ. Ачасем коридор тӑрӑх уҫӑлса ҫӳренӗ чухне те хӑйсен Чӑваш Енри паттӑр, пултаруллӑ паттӑр ҫынсем ҫинчен паллашса пырӗҫ, вӗсен сӑнӳкерчӗкӗсемпе паллашӗҫ, ҫавӑн пекех вӗсен пултаруллӑ ӗҫӗсемпе паллашӗҫ, пӗр-пӗрне каласа парӗҫ. Учительсемпе, тен, тупӑшма та пултарӗҫ вӗсем халь ҫакӑн пек паллӑ ҫынсем ҫинчен тӗплӗнрех паллашса пырса. Урокра ҫеҫ мар-ҫке, перемена вӑхӑтӗнче те вӗсем халӗ вӗренеҫҫӗ. Вуласа пӗлнине вара ҫийӗнчех тӗрӗслеме пулать. Автомата хӑҫан тунине ҫыхӑнтарма пултаратпӑр, ӗҫ вӑхӑчӗсене кӑтартма пултаратпӑр хӑш тӗлтресене. Спутник пӗрремӗш хӑҫан вӗҫнине тума пултаратпӑр, хӑҫан шкулсем аталанса кайнине пултаратпӑр, пӗлме пултаратпӑр. Вара ҫаксене ҫыхӑнтарсан пире планшет тӗрӗслет. Тӗрӗс турӑмӑр, тӗрӗс мар-и? Ку методика питӗ лайӑх ман шутпа. Мӗншӗн тесессӗн халь пӗтӗм ача интернет ӑшӗнче. Пурин те планшетсем, телефонсем пур. И вӑл питӗ усӑллӑ. Мӗншӗн тесессӗн ачасем халь кӗнеке патне питех ҫӳремеҫҫӗ пек тесе калас килет. Выля-выля вӗренме, чаплӑ ентешсене пӗлме пулӑшакан кӑсӑклӑ вӑййа кӗҫӗн, вӑтам, аслӑ классем валли уйрӑм хӑнӑхтарусем кӗртнӗ. Ачасем валли шутласа кӑларнӑ, аслисене кӑсӑклантарнӑ. Планшетран вӗрентекенсем тӳрех хӑпаймарӗҫ. Андриян Николаевӑн пӗрремӗш вӗҫевӗ, Иоаким Максимов-Кошкинский никӗсленӗ чӑвашсен пӗрремӗш театрӗ, Европӑри мӗнпур ҫӗршыв пӗлекен Геннадий Айхи пултарулӑхӗ пирки шӗкӗлчесе тухнӑ хыҫҫӑн ачасен хӑйсен тӑван тавралӑхӗнчен тухнӑ ентешӗсем ҫинчен презентаци хатӗрлемелле. Чи ӑнӑҫлисене дисксене ҫыртарса шкулсене ӑсатӗҫ. Ҫапла вӗсем те тӑван халӑхӑн мухтавлӑ историне хӑйсен пӗчӗк тӳпине хывма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев.